tard fermé les yeux du grand-père. Tu as vu naître Paul et Sophie. T'as même transfusé la grand-mère. T'étais au mariage d'Anne-Marie. Autant dire que t'avais la confiance de la tribu et de ses amis. Tu recueillais les confidences de ma mère, de mon père et compagnie. Quand tu posais ton stéthoscope, je me hélissais dans mon petit lit. T'avais des gestes pas très propres, je sais maintenant que c'est interdit. Je savais pas que pour une bronchite il fallait baisser mon caleçon. Je savais pas que t'avais la trique quand tu sortais de la maison. Jusqu'aujourd'hui je n'ai rien dit de tes pratiques clandestines. Amis débris, médecins pourris, je redoutais fort les angines. Immonde salaud, vieille crevure, on aurait pu en rester là. Mais ça serait trop simple, vieille pourriture, que tu reposes en paix là-bas. Alors on rêve, j'affûte ma batte. Pendant les côtes, la rate éclate. Je vise les dents, ça pisse le sang. C'est un peu dur, mais j'ai le temps. Tu bouges encore, je ne comprends pas. Ah oui, c'est bien, sans bien les doigts. Ce que tu respirais longuement après tes visites sous serment. Petit médecin, ça me fait du bien d'écrire ce petit texte vilain. Maudit oubib, vieille raclure, assermentée, pratiques impures. Rassure-toi, ce n'est qu'un rêve. T'es déjà mort et à prescription. Tous tes clients te pleurent encore. S'ils savaient tous ces pauvres cons. Je ne te trouve pas d'excuses, mais aujourd'hui je trouve les mots. La douleur était bien diffuse. Là elle s'est tue, vieux salaud. Et là maintenant une chose est sûre, tu es bien mort, docteur Durand. Et là maintenant une chose est sûre, tu toucheras pas à mes enfants.